Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todni porbadia. Amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua kicam. Hodo na mga turhon pardongat sarepeoni. Tidak hodongan namion na marsakap na yung marbagas. Jalan narodo na sida umangido pasu-pasu. Atong say tata mana sida di bagasa na siniroham. Pasu-pasu jala ramoti mana sida. Marhite-hite pagkaholongin. Ka jala marujung. Di bagasa dame pardongas saripeon na sida. Tangihom ma. Tangiyang namion. Ala ni asidot holong ni roham. Amen. Hudul marwa.